Sizin şahsi hazineniz hepsinden daha zengindir. Benim tek şahsi hazinem atım, kılıcım, abdest ibriğim, bir de seccademdir. Başka da bir şeyim yoktur. Nasıl olur bu? Siz dünyanın en büyük hükümdarısınız. Nasıl olur da sadece kılıç, at, ibrik ve seccadeye sahip olabilirsiniz? Bizde hükümdarlar mal toplamaz, hazine biriktirmez. Her şey devlet ve ahali için vardır. Tahtta, sarayda, bunların hepsi atalarımızdan bize emanettir. Biz de bizden sonraki nesillere bırakırız. Bu hep böyle olmuştur. Nedir bu yüce davranışın kaynağı? Alemlerin efendisi Hazreti Muhammed'dir.